Yo, Viva mna dansa in Malawi. Ana oma inkinga Lishavo. Bintu ya yamba bwino 2023 ndi moje mfana impaka na akwiye Koti mwopasa na mwapi Allah iwe kadino ndikufuna player wandibwelesela ona okita mabono. Iwe kukamamanga kumpango ukuveka fungolazi shango mapanchi ya fole nao mnendo paine sunga ime ngakhale nuli ni mwendo makosana bwanje mandipasa kape zona nkango mungu kawo pasa gwape mukuti mandibasa kamwana kandevu ndikanyanya mutu wake ngati mpevu tupa kayamba kumabefu ndikufuna big bass mabwelesa alizevu tawali ndipuma malebo kadino pyuma tamuunene mfana isakupuma ndimukukuta ndimoja ngati suku chakuyimba pasibola ukale jefromagedo ndiye ndukono la mpale mati izizizalimba kunoko ufamakaza kukusula mpuno zikukhala bwanji mwandila kwila kamfanaka kazungulila mazila kamfanaka paka ndikakape ndikazoba kazipita nokuzomba ufamankaza bola ukana zikweza kubwela kunoko tawu yako wangotaya ndiwe bamblo katisuma takuyimba bayiliyo mene ndikuonela sulimba yo ase bwanji mwandipasa opepela kundidisa iye akulephela amva kuwawa sabola opela iyi ndi dribi awamatewela sasa kuyimba kadino wazipela weka ola ukanati kadino nimenyendeka kusiyana ndizi papiti yangu pala nakabola mukanani pasa ase kachepa chipsi jolawa kundija akakaka kunama usiwakale akakandika mfona levo yatu ndiye isiti kufona ana odiyarabada mu COVID-19 akufunikila mwina make hygiene papiti sanga niye alikutali zoti ndimenyendeka mbola kadino ukananisiya wandebwa ngali hakuna ati ineyo ndipitilize kamfana aka ndikaphendikalize ndikaponde ngati nakalize iwe koma ukununka nkamwa bola ukanangoti kapa wako unakati ungomwa nangataona zomwe zikuchitika zomwe ndakupanga weka uzi kasimba kadino dapa